Kardom don marlitum. Puthot pini Sar Rohan Bey, Mixes Video YouTube channel along nangtum aphan kurvangthu lapen kardom chepajir-iklo. Don marlitum, penang arjir dingklu phit pini puthot ilitum Karbi Lamlir ingkung ingkoi ra throk along kenangsot sot alamthe charlipon-iklonang. Ajahak nanglitum ahin pen chinitang do-ik tahai. Lapen chinine do-an sitame charlipon thu-ikbomlonang. Lapen don marlitum neliphan ning apathe dun-ik romrom pen neli YouTube channel ilitum subscribe-iklang pute subscribe ingtino lapen panse share pi-ik ra neliphan ning haring dun-ikbomnon. To tangte pini kechengsi alamthe ilitum charliponnang labangke sengkun. Sengkun puke ning chematha, aning klovi pu aphansi pudam-iklo. Assamese alam penke punor sinta, antorik bhabna pu aphansi pudam-iklo. English alam pen thinking, rethinking puta pudam-ik. Lapen inner feeling puta pudam-ik. Don marlitum, pini adunthu alamthe charlipon-iknonang labangke sengkur. Sengkur puke aning matha matha chirui aphansi pudam-iklo. Assamese alam penke antorik sinta pulo. Barombar sinta. Lapen English alam penke mode of thinking, retreat of heart pusi pudam-iklo. Sengkai. Sengkai men ilitum kadokave ta arju-iklong hurlo. Sengkai lake botor amareng, tuhop akhei, bengcheret kethe puta pudam-ik. Assamese alam penke botoror potonggo pulo, jija bongho puta pu. English alam penke a kind of insect, seasonal cricket pusi pudam-iklo. Don marlitum, adunthu kenangsot alamthe labangke sermi. Ilitum lun along tame labangso alamthe ke-enpon arju-iklonglo. Sermi lake aso, asomar, api apo aso aphansi pudam-iklo. Assamese alam penke matri gorbhor pora jonmo hoa hontan pulo. English alam penke son and daughter of same parents pusi pudam-iklo. Don marlitum, adunthu kenangsot alamthe labangke serpakhu. Serpakhu puke ser acho, ser aku aphansi pudam-iklo. Assamese alam penke Hunali Kuthar pulo, mate Hunali Kur puta pudam-ik. English alam penke golden axis, golden kudali pulo. Don marlitum, adunthu alamthe labangke kenangsot nei, ilitum adam ansar along sitame labangso alamthe ke-enpon do. Simsap nangkebidun pu mari di, simsap pu ilitum alamthe ajor chinipon-iklonang. Simsap puke angthek ahormu, chepangthek ahormu aphansi pudam-iklo. Assamese alam penke ogrim sinaktokoron pulo, mate sinakto sikno pusi pudam-iklo. English alam penke advance booking for reservation pulo. Mane ke, lasi don marlitum, nanglitum jongsi komat arloso aphan nangning kedok, mate komat pinso aphan ning dok-iklo pulote nanglitum prapjin pen pupu alam kecheton pen hedi la simsap chibi herak rak non. Athe English alam pen ladak kepupon dolo mati. Advance booking for reservation pu alam do, reserve dun nanghu, longdunde ji kalite. Don marlitum, adunthu kenangsot alamthe labangke sisor. Sisor puke si mate hor kebe-i ahormu aphansi pudam-iklo. Assamese alam penke modor sakuni pulo, mate mod sikibor babe bonua ebid patro pulo. English alam penke a kind of implement to purify rice beer pulo. Don marlitum, Adunthu kenangsot alamthe labangke sokun. Sokun puke nahok nahok pirthe adang aphansi pudam iklo. Assamese alam abangke prithibi pulo, bibhinno thai puta pudam iklo. English penke the horizon, different place pulo. Pini kejutsi alamthe along ilitum charlipon ik nang labangke santok. Santok pu aphan ke lok aphansi pudam iklo. Sita labangso alamthe ilitum pinso atum kachehang aron ahutsi enpon chot nang santok. Lason athaksi tokli mate tokli hai puke lok hai aphansi pudam iklo. Labangso alamthe lake so-arloso atum kachehang ahutsi mate kethanpon, kachehang neng kethanpon aron ahutsi ningjepon ik chot nangji. Tangte donmarlitum kadokave seme dome thakme, kardom.